Выль воӧ выль патера. Татшӧм козин вичмис юркарса мам-батьтӧм челядьлы. Сыктывкарса администрация ньӧбис жыръяс Орбита районын выль кыпӧдӧм керкаын. А ключьяс сеталіс ачыс регионӧн веськӧдлысь. Выль вося козин йылысь Павел Королёв. Александра Сахибовна родилась 22 июня 2002 года. С 4 лет находилась под опекой бабушки Елены Ивановны Кузнецовой. Обучалась в школе в посёлке Усть-Нем Усть-Куломского района Республики Коми. Выль патераас вичмис том мам Александра, 26 арӧса Ксения, 25 арӧса Евгений, 46 арӧса Юрий да 23 арӧса Мариналы. Ставнас вит морт. Владимир Уйба пасйис: регионса правительство кутас вӧчны ставсӧ, медым бать-мамтӧг кольӧм челядьӧс ас кадӧ могмӧдісны оланінӧн. Мы привлекаем и собственные средства, понятно, заимствуем федеральные, но делаем это только для того, чтобы каждый год увеличивать количество детей-сирот, которые получают собственное жильё и начинают жизнь полноценную. Ичӧтик, но аслас. Юрий Пальцев висьталӧ, виччысис оланінсӧ матӧ 10 во. Та вӧсна сылы зэв нимкодь. Очень хорошая. Главное, что за столько лет уже всё-таки добился своего, получил квартиру. Будем обустраиваться. Колӧ пасйыны, ӧткымын войтыр вочаалісны выль восӧ выль оланінӧн. Дзоньтасьны оз ков, эм сантехника да электроплита. Коктӧ чышкыда пыр. Матысса кадӧ керка йӧрын лӧсьӧдасны челядьлы ворсан да спорт площадкаяс. Это совершенно новая жизнь, новый шаг уже в собственном жилье, в собственной квартире. Тем более, что есть уже и продолжение рода, поэтому это вообще замечательно. Поэтому всем желаю в новых квартирах счастья, благополучия, радости и, конечно же, детского смеха. Кольӧм во Комиын бать-мамтӧм челядьлы сетісны 212 патера, а сэк кості чередын сулалӧ матӧ 1900 морт. Павел Королёв, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.